Ah, dah. Rokok enak banget. Ada rokok. Ini rokok ada nggak sih? Saya penting rokok semenjak kagak ada rokoknya. Ini, saya nggak punya duit. Siapa? Saya. Ya. Ya elah, ngomongin duit ya kagak lah. Bi, Bi, tawar hangat, Bi. Atuh ya, atuh aja. Kagak ada, atuh aja. Atuh aja sih. Gope gope ini juga gue PT PT. Gue tinggal berarti gue 4.000 lagi. Iya. Iya. Bentar. Ya elah, itu perut dah. Itu lu lihat ya bocah badan. Buset, waduh, cakep, Bang. Demi Allah, Bang, gak bohong gua, demi Allah, cakep. Aku langsung jatuh cinta. Kagak. Demi Allah, gua nggak bohong. BCM itu mah. Padamu. Kenapa bacokan, Bang? Bacok. Hamil gua. Iya, lahirin badut. Mantep lu. Kencang banget anjing. Yuk, cabut yuk. Cabut. Iya. Gua udah pakai helm anjing. Gua lagi pesen di bawah. Ya udah, gua duduk dulu kali ya. Udah duduk nah ya. Iya. Eh, siapa yang suruh di bawah? Siap ya. Harusnya lu yang di bawah. Bentar dulu dah, gua duduk di motor kayak cabe-cabean mongkek. Bentar gua ngambilin dulu bangku. Ya, Lip. Eh, si Ahmad Wardan Maulana kemana dia ya? Au anjing. Lagi segala. Misi misi. Dia lagi kayak wadonan cok, kayak cok. Dah. Lagi mana? Lagi shit deh. Gua kursi ini dulu ya sana. Iya. Eh, Lagi salah bayar aja saya mah. kata dua kursi. Bingung saya. Gua lapin. Nah, Di bawah. nah gitu emang. Dan bocahnya begitu. Berantem be lo sama gua, ayo. Ayo. Ya, iya. Ayo gua rondain. Eh, gua rondain. Pegang kali. Oh, gua ayo aja. Ayo anjing. Lu ngegas bae bocil. Takut lu. Eh, Bang, Lu dulu di itu aja goblok. game apaan itu game? Tekken boy. Hah? Tekken. Boy. Kenapa? Eh, lu masih kecil. Gila gue. Eh, elah bye boy bye boy aja. Kagak, itu game Tekken. Tekken. Tekken apaan? Tekken itu Pacaran. Iya, Tekken. Tekken iya, Tekken kontrak, pacaran sama kontrak. Bodoh amat. Tekken. Bi, tawar mana, Bi? Bocil dia main AFK lu. Gua udah bisa belah. Det. Salah, gua nanya sama lu masalah. Berantem aja. Berantem bae ya. King Oren emang sembarangan bae. Eh, nyamin ngiclik mana, nyamin ngiclik? Tapi gua kemari bocahnya tadi dia inian apa namanya lewat ngirim kabar burung. Kabar burung. Iya, Burung. Cok, gua mau nanya, Cok. Jadi kemarin gua habis beli Samsung G3. Iya, boleh. Jawab pertanyaannya, Cok, tolong. Itu pernyataan. Pertanyaan. Pernyataan. Pertanyaan, Cok. Bodoh Iya, dia amat. kagak tahu, Det. Ya, culun dah. Goblok. Tahu. Lu, lu. Kesel dia ngomong lokot lupis. Lagi mantep banget itu ya. Iya. Enggak sih, kamu enggak mantap lu ya. Iya. Taruh dah. Gua jadi nge-follow dia anjing. Woi, ganteng. Iya, emang ganteng. Iya. Ngapa, Lip? Ngapa, Lip? Lu mau apaan? Gue mau nanya aja sih, cita-cita lu sebenarnya apa sih, nongkrong pakai helm gitu loh. Ya, biar aman anjing. Katanya cita-citanya sama orang tua dia. Oh iya. Emang? Oh iya. Itu. Mantep lu. Iya, bener. Aku main itu dah. Udah. Lu awas, lu awas. Nah, kan kagak sia-sia saya ngambil bangku. Mejanya. Lu, buset. Lu masih bocah. ya? Itu anjing buruan. Eh, Cok, Cok, Cok. Eh. Cok, nggak boleh kasar sama bocah ya. Jangan beda. Di tempat gua. Lu lagu apa sih lu? Aduh, Buset, siapa ini, Bang? Demi Allah, Bang. mantep dia. Tapi jelek anjing, Cok. Yang mana sih, Bang? Ini ya ilah kayak Oh, ini mah gara-gara make up. spion, spion ini Tahu, mah. tahu. Oke, kayak spion. Kayak make up. Eh, nyamin ini nyamin ngiklik barusan ngabarin gua lewat angin. Apaan gitu? Ini bentar lagi dia kemarin nih. Sebat kata dia. Ya, ini bau prangus sudah. Ya, Bau dia ini, Bang. iya bobat busuk. Oh, Wah, ini mah mantep ini. iya. Lo gede juga itu Apanya? tekadnya. Tekadnya. Iya. Bang, Apa? Buset. Enak. Kagak. Coba. Enak banget emang nih whisky. Eh, lu kuota punya kagak sih? Diem aja lu. Itu ngapa tuh tangannya dua begitu? Ya, elah. Udah lebar kali punya dia. Buset. Tanahnya, gua tanahnya. Tanahnya jadi lebar. Buset. Lebar Iya, udah banget. lebar tanahnya. Lagi salah bahaya aja gua mah. Oh bulat juga ya. Apaan? Tekadnya. Nah, ini dia nih bentar lagi bocahnya udah nyampe. Kata gue mau ngagetin, gue mah lebih kaget ngeliat mukanya sih. Iya. Nah, itu dia. Pagi pulang pagi. Iya, emang gue kata apa sih? Kata apa sih lu? Beda. Bubalang sakit ini. Iya, bener ya. Iya, Ya Allah, kabel bakar ini mah dah. iya emang gue kata ah. Ada apa ini pada ngumpul-ngumpul malam rebo? Iya. Malam rebo. Makasih, Bang. Muka dia panjang banget, minta dikuncir gitu. Muka kuncir. Ini dibilangin jangan kontes. Ya. Belagu banget, getir banget kayak lu. Gue lagi bahagia banget ini, gue lagi bahagia banget pengen cerita sama lu pada. Cerita apaan? Puncak, puncak. Lagi puncak banget. Jangan umbar-umbar, ngapa sih Bang? Gue gedek banget sama lu. Umbar, umroh. Kagak, tadi gue di jalan. Ya kan, di jalan tadi gua ketemu cewek, Bang. Dia negor gua. Negara apa? Ya gara-gara kunci motorku jatuh. Ya udah langsung gua balik, gua dia manggil, gua balik lagi tuh kan. Oh iya makasih. Udah aku balik jalan lagi kemari. Gua seneng banget Bang, cakep ceweknya cakep. Siapa lu? Ah, mau gua kenal. Ya, Jangan cerita, anjing cerita. tidak ada itu mah. Males banget gua. Iya. Lo kalau ngomongin wadon, Kayak kagak penting gitu. Iya. Kayak apa gitu ya. kalau ngomongin wadon, Iya, pertama kali kudu namanya, namanya gua udah tahu. Nama Iya. siapa orang tua? namanya dia dulu. Orang tua. Mantap lu, Bang. Komar apa nggak salah? Buset gua. Komar, cok. Kobra bapak lu. Bang jangan ngomongin bapak tadi nonton ngerinya. Gue pertama mulut. Lu udah pinter lu. Gue mah nyaru doang kan dari kemarin di kepala gue. Apa itu? Kepo lu. Si kepo lu. Ah, Bisa deh. Lagi ah mulu, enak kali. Tapi masih rapat kagak? Masih rapat kagak? Nah, Kagak maksud gua ini rapat apa ya? Apa ya, Cok? rapet, rapet. Manjakani, ya sing set. Masih rapet gitu ya. Iya, rapat apaan ya? Emang ya masih anun Bang, kayak cewek itu jalannya mah. Iya. Masih cewek iya. Puri udah Emang ada yang jalan Apaan rapet ya Alif ya? Iya, rapat. Masih rapet kayak apa ya? Kayak pertahanan imamnya Bang. Oh, nggak bisa itu, nggak bisa. Nggak bisa. Gak lucu lu anjing. Iya, lucu. Gak lucu lu anjing. Iya, kan jadi DPR aja lu. Iya, lu mending rapat DPR besok, Bang. Sama itu tuh, W. Apaan? Sama U. Bang, emang DPR singkatannya apa nih gua tanya? Dewan apa nih yang gini nih? Di bawah pohon rindang. Iya, Bukan. Jangan kocak dong. Nah, emang lu merasa terwakili kalau kita pakai dewan perwakilan rakyat? Ih, shit. Makanya gue bilangnya di bawah pohon rindang. Yang itu sih Orang nggak yang terwakili. anak-anak sekarang singkatannya apaan? Anjing anak-anak sekarang. Emang lu orang dulu lu. Aja. Gimana Lip? Gimana? Lip? Pantes muka lu kecak di Borobudur. Iya. Jadi gitu nama Bang. Iya. Puasin pakai kulit telur no. Lu lem no. Kulit telur. Apa apaan anjing dikasih tahu ya lu? Bocah ngegas bae lu ya. Dewan apa yang untuk sekarang tuh? Gini Bang, kalau kita nih, Iya. ini kalau kata guru gua namanya Bang Uus. Kalau kata guru gua, kalau yang kurus namanya badan, kalau yang gede ya lu lembaga namanya Bang. Gitu. Gua tawain Bang, gua tawain. Kurus namanya badan. Apaan nih orang ya? Kayak Ya. Allah. kayak apa ya? Bercanda lu kayak bercanda MI anjing madrasah. Anak-anak madrasah gitu. Enggak susah cari. B, lu diam aja, B. Lo kemarin Lo diem minta aja. minta temenin gue beli make up ya. Wardah. Lo balikin catokan gue. Lo balikin catokan gue. Kemarin lu berdua minta temenin gue ke Yayang Cindy, tapi kan gue pengennya ke Naukti. Ih, Lu nggak ingat kemarin konsul di Cempaka? Eh, Bang. Gua jangan. Itu iya. Jangan jangan itu mah. Ngeri, ngeri. Itu mah ngeri. Bahaya nih. Maaf, maaf. Oke, lanjut lanjutin. Dasar lu CCM. Apa tuh? Cabe mongkeng. Kalau udah malam subuh ya Bang ya, bermongkek iya, basian basian. Pulang JJL. Apa tuh? Jable-jable loyo. Ih. Gila bener banget ya. I love you 3000. Baby. Kencing 1.000, berak 2.000, I love you 3.000. Gitu. Bener Bang, bener. Lucu ya dia. Neng. Lucu ya dia. Wah, hidupnya kusut. Lihat noh. Rambutnya kayak tali kama. Duit, Pak. Nih. Tuh, cepetan. Ini HP lu, tuh udah pecah-pecah kayak bibir. Kagak pernah dicium apa? Bibir lu pecah-pecah. Bibir gua mah bagus. Eh tapi lu siapa sih ngomong-ngomong aja? Tadi saya disuruh mama ngikut ngaji sama bapak. Umi. Umi anjing. Eh enggak apa-apa kita sama. Iya, Sama sama. kita Umi, Umi ini anak Sorry, Umi. kita- Sorry, mama. Mama. Iya. Ya, lah gua mah orang bule. Iya, gua mah Gua ini yang di apa ya? Kaya. Sedih ya, bohongan lu sedih. Miris Bang, miris iya. Iya, lagi Bentaran dah lu siapa sih? Lagi nggak dibelain baik gua di sini ya. Susah. Lu siapa mau dibela? Kecuali lu bela negara. Gua kan pengen kayak mahasiswa gitu Bang. Ah, A, B, C. Go to the sea. I'm ready for you. Sana lu Ahmad Warna Maulana cabe-cabe. Oh my heart, my eyes, masya Allah lu kenapa be? Baru lagi. Kap se upai. Mam to the push. Mampus. Agak geli banget ya. Ah, sini kayak ya kayak ngapa gitu. Iya. Lagi kagak iya bang. Ku buka album biru. Eh lu tanya Bang, lu tanya dia. Ngapa dia nyanyi begitu? Tanya. Melo apa? Apa? Elegi bahasa hati. Tapi gua mau nanya dulu. Li. Ngapa? Sayang dulu sama Umi. mama. Iya, Umi. Saya nggak mau. Sayang nggak? Kayak ngapa ya? Min, Iya. pertanyaannya gini Min kayak lu laki ditanya, dan lu punya anu. Kagak jelas banget Ya, gitu enggak. pertanyaannya. Lah orang gue mau nanya. Nanya, bener gak? Ya kalau lu ya kan Lu sayang. tinggal sayang apa enggak? Sayang sayang gini. Enggak. Shoot. Yes. Iya, udah kayak nganu cewek. Ya, ya lah. Gini Coba. gini cok, Dead Min. Kalau kata tadi apa? CCM. Enggak, lu sayang sama Umi. Ini nih kalau kata CCM alias cabe-cabean mongkek. Kalau kata mereka nih ADM artis dunia maya. Buset. Iya, terus iya. Terus sayang nggak sama Umi? Baik. Emang kalau sayang butuh alasan. Ini. Ini kan helm gue jadi gigit-gigit bang. Sama gua anjing. Iya. Gua iya gua bayarin, Cok. Ini. Apa sih? Harta anjing. Ini mainnya harta. Iya bang. Iya, elah. Bagus sih gua. Ya iya emang miskin. Pijit plus plus yuk. Apa? Pijit plus plus. Aduh, gua langsung gini lagi. Ntar dah. Coba gua habis ke band aja ya. Anjing, coba gua habis ke band aja. Tapi gua lagi kesian gua mah. Ngapa? Siapa? Mama. Ngapa? Badannya banyak. Bagus. Sama di mana? Lagi bagi kayak gitu kita Tahu anjing bener. Dinda, Nanda, Rodia, Leha, Leha, Umar. Jamina. Umar. Umar. Kekeria itu dia Umar. As Ali juga. Dewi. Kagak Bang, emang saya ditakdirin buat apa kali kita kan masih kita beda ya. Ada rezekinya peson, rezeki peson, rezeki perempuan mungkin. Rezeki abang. Iya. Tapi bang kita juga lagi pengen banget gitu ada support system. Iya yang merhatiin gitu. Iya. Support, support, support. Support gua. Olahraga bego. Olahraga. Lagi tentangin baik bang. Bentar ya kita mau lu ngajak ngobrol dia apa ngajak berantem sih dari tadi gua ngeliatin kaki lu nendangin be. Udah kayak makanan lu. Lu lanjutin Iya, lu udah ngomong kayak- apa? iya. Iya lu udah kayak Lah makanan. lanjutin deh. Makanan ngomong, konstitusi. Ah. Baru masuk gua lu. Udah kayak makanan. Apaan? Bikin nendang. Ih. Fix buat konten. Makan konten. Lu ngapa? Makanannya bikin doang. Oh, iya, kan? Susah ini ngomong belawo, Bang. Lah, muka lu aja udah kayak batang bambu. Biru semua ya. Krisna gua. Krisna ini kan itu toko Bali ya. Krisna tuh main apa bang? Hah? Krisna main apa sih dia? Krista. Krisna main perkusi, perkusi, Suling, suling, Perkusi. suling. Main perkusi. Krisna main suling bang. Jablay. Begini cok, kalau nontonnya di radio, kagak lihat. Nontonnya di radio. Tuker dia bang. Gua mah sebenarnya dengerin koran. Kemarin lagi ngoceh dengerin aja. Nonton radio. Iya, lu sukanya nulis di TV ya. Tapi lu tadi pagi nonton berita kagak? Enggak, gua mah. Enggak, gua mah. Gua ngeliat di berita kasihan banget. Jadi supir taksi nabrak supir bis. Supir bajai di penjara. Iya mantap ya. Karena soalnya dia suruh, Waduh, waduh. soalnya dia supir tembak. Iya. Boleh, boleh. Boleh kan Iya, ya? Boleh ya? Iya. Iya begini bang nih contoh-contoh dengerin koran nih. Beneran nih iya. Malam bapaknya lagi baca apa gitu. Iya. Kagak, bapak gua mah lagi baca koran dari bawah korannya gua bakar. Itu bapak lu hipnotis kan? Wah, untuk Abi, iya. Udah denger stop nih, gua ngeri durhaka. Iya, lucu aja. Iya, Mo. Iya. Oke, Bor. Iya, C. Ya pas tadi gua nge-live. Mantap banget, Bray. Anjing. Kurang lagi. Ya lu, boy. Kurang anjing. Ya elah bocah bisbok aja dari tadi. Kalau aku mau ngambil air wudhu dulu. Contoh gua udah kayak gini. Awas apa lu? Lu di sini, lu di sini enggak sini. Lu di sini. Nah. Kelihatan slim ya. Iya. Buset bau banget gitu. Ya Allah. Bau anjing. Apa? Bau kentut. Jorok banget, bau kentut banget ya begini. Udah. Lebay banget lu. Terus lu gimana? Balik ya, jam berapa? Ayo. Jam Makanya gua udah 8.30 pakai sih. helm mulu, Iya ini udah 8.30 nih. Ayo dah, balik ya. 8.30 apaan masih gelap. Ini tuh. Cabut. Be, gua ngutang dulu ya. 4.000 ya. Ya. Udah, yuk. Balik. Baru nyampe, baru cabut. Ya. Buset. Kalau cabut-cabut deh ya. Ya udah awas. Udah deh. Lupa. Oh, yang paket gua anjing. Tidak lu ya. Aduh. Enak dah lu pada punya rumah, gua mau kagak. Lilip dari sini sakit badan lu, di bawah aja di bawah. Oh iya bener, Mat. Marian Bea. Iya di bawah. Iya, rebah di mari. Apa susah? Gua pakai kupluk kali ya? Siapa? Gini. Pakai helm. Dah, gua mau pulang aja lah. Nyari Raptors. Ya. Ya, Assalamualaikum. hati. Salam. Dadah. Cok bareng anjing.